hukom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulong nagruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, voters registration kan COMELEC liwat maarangkada sa maabot na Lunes. Arkila sa mga stall sa Naga City People's Mall, dai malangkaw. Nagdadakol na e-bike user sa siyudad kang Naga asin luwas kang Naga pinaatindir sa road safety seminar. Naga College Foundation Chess Team preparado na sa national competition asin regional prisaa. Diyos marahay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud Bareta. Duwasa na ang mandato kan Commission on Election. Ang magpa-eleksyon asin magparehistro. Kaya sa maabot na Lunes, liwat na inaapudan ang mga taga-syudad ng Naga na aprobitsaran ang enot na aldaw asin pagpuon kan voters registration ngunya taon. Aramon taman ang kumpletong details ken sa report ni Melvin Machado. Ngunyan pa lang nagpipreparar na ang opisina ni Atty. Mike Julia, ang City Election Officer kang Naga para sa liwat na pagbuelta kang pagrehistro kan mga bagong botante sa siyudad kang Naga. Mapo nini sa maabot na Lunes, petsa 12, kan presenteng bulan sa opisina kang COMELEC sa City Hall compound sa oras na alas 8 hasta alas 5 nin hapon. Lunes abot Sabado. Madurar ang voters registration hasta September 30 ngunya na taon. Ang regular registration English sa opisina Pebrero 12 hanggang September 30. Tapos ang kaya syempre Monday to Saturday po ang bukas ang registration alas 8 ng aga hanggang alas 5 ng hapon. Apara kan maparehistro sa opisina kang COMELEC, may schedule man sa buot para sa satellite registration ang COMELEC Naga na mapon sa petsa 16 kan presenteng bulan. Ini para sa mga senior citizen as in persons with disability. Pero may na bulan ng Pebrero, ikaw kami mga schedule ng inapundang satellite registration. Ibig sabihin kaya para makadakol kita maparehistro, may mga schedule itong satellite registration. Sa bulan ng Pebrero, Pebrero 16, February 16, igwa kitang special satellite registration for senior citizen ng PWD. Ang amay na pag-schedule kang voters registration ang parte kang preparasyon kang COMELEC para sa 2025 national and local election. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, amay man pinagpaluwas ni Atty. Mike Julia, election officer kan COMELEC Naga, ang listahan kan mga barangay sa syudad na magkakaigwa kang sa idang satellite registration. Sa February 28, gigibuhod ang satellite registration sa Barangay Kararayan asin sa February 29 sa Barangay Balatas. Then, may schedule kitang satellite registration sa Barangay Kararayan man sa February 28. Sa Barangay Hall kang Barangay Kararayan. Then sa February 29 man, igwa kitang satellite rig sa Balatas, sa Balatas Barangay Hall man. Padagot sa mga bareta, arkila sa mga stall sa Naga City People's Mall da isubuot lalangkawan ngunya na taon. Ang detalye sa report ni Christine Alcanzo Reyes. So pagtapos kang taong 2023 na kinokonsiderar kan Market Enterprise and Promotion Office na banner year para sa revenue collection kan Naga City People's Mall, uminabot sa buot ini sa 65 million pesos na mas salangkaw sa 700,000 kan 2022 asin 22 million kan taong 2010. Sa paglaog kan 2024, nabukasan ang isyu kung magkakaigwas sa buot nin pag-aumento sa arkila sa mga stall sa Naga City People's Mall. Ang direksyon po kang sa tuyong alkalde ni Mayor Dalson Ligasyon pati kang sangguni ang panglungsod dahil po mapa-increase renta kang mga stall digdi sa MEPO. Totoo po yan, sabi ang huri pong increase digdi kang 2008. So kung 2023 na po ngunyan, 24, abuto na po mga 16 years na dahil kita nag-i-increase ng rental. Idinagdag pa ni Mr. Mon Florendo kan Market Enterprise and Promotion Office, inayos lang ninda ang sistema pag-abot sa koleksyon, pati na si cash ticket o plasada sa mga paratinda, asin iba pong pwedeng mapagkuanan nin ingreso sa Naga City People's Mall. Pinakarayta lang po si sistema ng koleksyon, pati itong sa cash ticket sa mga vendors.
And naghahanap po kami ng mga paagi para makadagdag ng revenue like ini pong advertising plus ini pong pagpakaraykan sa tuyang parking, makakadagdag man po ini sa collection. Ang pondo man subuot na natitipon kan Market Enterprise and Promotion Office ang ibinabalik kan lokal na gobyerno kan Naga sa paagi kan mga proyekto na makakatabang sa mga Nagueño. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, pinagpaplanuhan na maray kan opisina ni Market Enterprise and Promotions Office Mr. Ramon Florendo kung kaipuhan nindang ipasunod ang pay parking sa palibot kan Naga City People's Mall. Inihuli ta apektado subot digdi ang 35 volunteers na nagaasikaso kan mga motorsiklong nakaparada, karibay kan dikit na nariresibi kan mga ini hali sa mga motorista. Inako ni Mr. Florendo na ginagamit na parking area kan mga pribadong bihikulo ang ibang parte kan Naga City People's Mall. Actualmente po, pigaadalan mi ng unyan kung paano i-implementar itong pagsigil ng parking sa palibot po sa Barisbis kang People's Mall. Tadigdi po sa third floor, nagsisingil na kita. Medyo may kadipisilan lang dyan, ara mo, kadakol na empleyadong kaipuhan kayan and very limited po sa tuyong empleyado. At the same time po, may mga madidislocate po itong mga volunteer parking men. So volunteer po yung pig-train niya na makatuwang ta sa pag-ayos kaining parking. Kung mapabayad na po kita, dakula pong dislocation, naabuton po mga 35 yan ang volunteer parking men. Liwat na pinagruso kan mga stall owners asin miyembros kan sa indang pamilya ang libreng medical service kan lokal na gobyerno kan Naga, katuwang ako Bicol Party List na pinagibo sa Activity Center kan Naga City People's Mall. Sinda Camilo Encabo asin Nanay Norma Kalikdan ang parehong nagpapasalamat sa medical mission huli ta pinagrani na subot sa inda ang nasabing aktibidad na inatenderan man ni Mayor Nelson Legacion. Napaka-importante po kasi bukod sa libre, kami na ang nilapitan dito sa market. Kaya ugma man kaming maray. Ako lang pasalamat naman sa Ako Bicol na nag-sponsor po ini sa programa na ni. Ay iyo po, dakol na tabang po ito sa amin. Bakit po? Dahil libre na. Kaya nagtitinda kayo dito? Opo, nagtitinda po ako. Saro po akong member dun sa taas sa third floor. Sa pagbabalik kang Newsbreak, nagdadakol na e-bike user sa Naga nag-atindir sa road safety seminar. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength, resiliency, results. Sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa ika-4 na pagkakataon, liwat pinagkondusir kang Naga City Bike Board ang road safety seminar para sa nagdadakol na e-bike user sa Naga ngunya na pinagbabansagan na bagong hari ng kalsada. Obheto kang nasabing seminar na matukduan ang mga e-bike drivers kan tamang courtesy sa tinampo asin tamang parking area sa Naga. Naghapit man sa nasabing pagtiripon si Naga City Mayor Nelson Ligacion na nagpaliwanag ning halipot na oras sa mga programa kan syudad urog na sa problema sa trapiko. Kana ko mga saber bilang alkalde, nagpumulo po kita ng solusyon sa problema po ito. O yun ang yan itong Almeida Pamondo Bypass Road. Si Tulay, tinatrabaho ng komunyan. And hopefully, latter part of next year, pasa po na po ito. Kung pasa po na po ito, ang gusto ko sabihin ko kaya, si mga bihikulo na may pagkakuyaman dito sa may city dito area, tayo kayo po ang mag-agi po dyan sa may diverse road. Dahil na po makaagin ang lumayan. Hindi magiging maluwag na po sa lagawin yan. Diba? Sa satuyang police report, nasa kustodiya ngunyan kan Ocampo Municipal Police Station ang persona na si Joel Nape kang Zone 3, Barangay San Jose Oras, Ocampo, Camarines Sur matapos kaining masuntok ang biktimang si Dindo Alarcon na live-in partner kang sayang pinsan na si Logie de los Santos na naghagad man ning tabang matapos makulgan kan biktima matapos na mag-iwal. Ang biktimang nasuntok na tinamaan subot sa luong ang natumba as in dead on arrival sa ospital. Susog kay Police Senior Master Sergeant Rogelio Loren Villamor Jr., Chief Investigator kan Ocampo Municipal Police Station, sa indang pinagahalat ang desisyon kan pamilya kan biktima kung masaangat ning kaso o maurulay na sana. Sa nahiling po ni Joel Nape na ginibo ni Dindo, sa iyang pinsan na si Logie de Santos, hindi po, in-approach niya po and nasuntok niya po. Bali po allegedly, ang pagsuntok kay ni is sa likurang sa batok. Then after po ito, natumba po ini ang satuyang biktima na si Dindo. And after do po ito, makangalsi po, pagtumba po
years na po tulos ini. Na kaya hindi po pagkatapos nito, immediately po dinaraman siya kan mga tanon. Sa sa hospital sa kampo, but pronounced po DOA na po kan physician duman. Sa iba pang police report, nagpaluwas na ng travel advisory ang DPWH huli kan mangyayaring aktibidad sa maabot na Domingo, kung saan mauokupar kan National Highway sa parte kan Pili, Camarines Sur. Ang mga bihikulong hali sa Metro Manila na mapasiring sa Banwaan kan Pili, Partido Rinconada area asin Albay. Apwera kan 10-wheeler truck ang pinaagi sa rota kan Milaor, Minalabak, Pili Road. Mantang ang mga light vehicles na hali sa syudad ni Naga, Pasiring Pili, Partido Rinconada asin Albay, ang inaabisuhan na mag-agi sa San Antonio Road, Pasiring Milaor, Minalabak, Pili Road asin pabalik. Sa iba pang bareta, Naga College Foundation Chess Team preparado na sa national competition ngunya na bulan asin regional prisaa. Ang detalles aramon to sa report ni Campus correspondent Cristina Valenzuela. Preparado na ang NCF Chess Team sa papaabuton na national competition na inorganisar kan Association of Chess Amateur in the Philippines Incorporated na susundan kan Regional Prisaa. Parte kang preparasyon nida and homework, problem solving as in actual play. Sigun sa team captain na si Alaysa David, pagiramdom niya dada ilingawan ang rason as in inspirasyon sa pagkawat ni chess. Dagdag pa niya, dakulang kaugmahan ang makataon in honra sa NCF as in nakakatabang ang sport na chess sa indang pagklase. Binabalik ko sinda sa reasons and motivations ninda kung taano ninda kinakawat ining chess. So pilming binabalik ko duman sa reason para at least magain ninda si strength na nawawala sa inda during the game. 8 years playing chess here at NCF, sobrang fulfilled ako na naitatao ko, naibabalik ko si pagpadangat sa moya ni President Mario. Saro ang chess sa nagpaklase sa moya from elementary to college, and now graduating na po ako, and proud ako to say na dakulang tabang sa kuya ang chess. Queen's Gambit, yan ang paboritong opening kan NCF Chess Team member na si Roland Shen. Sorte report nin huli tayo ini ang nagtataong kapangganahan sa iya. Yung series na Queen's Gambit is isang opening, and yun ang favorite chess opening ko kasi isa yun sa mga chess opening na nagbigay sa akin ng mga panalo. Effective siya in a way na marami siyang mga variations, mga principles na bagay sa playstyle ko. Dakula ang pasasalamat ni Coach Roddy Alcantara kay President Mario C. Villanueva na perming naka-full support sa indang team. Asin sa iya mang ini-encourage ang mga aspiring chess player. I would like to thank our NCA President, si Sir Mario, being full support ang satuya pong mga varsity players sa chess. Being a veteran coach trainer kang chess event, aram ko po ang sakuya pong mga encouragement, tangarig ang mga player na makusog, lalo pong makusog. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na follow ang samuyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot at sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.